My visit to Enugu State for burial of late Chief Augustine Okwo for Amichi. I think na Amichi dem dey call am for Enugu State. I dey na my brother na him call me say, "Omo, make I escort am." Say he wan go him wife papa burial. I come say, "Okay, no wahala na," because he na my brother and I understand. So I just ready finish that day. I come join my brother MC Shade. Na so we come go the Enugu State. So when we reach now, you can see the guy, and as him come, he come dey greet us, dey greet people wey come. Na so they come, he come see me. Ah, he happy, he hug me. He hug me finish. Ah, I see go around. I say, "Make I check table." I see our youth president. I see many people wey turn up for the guy. I say, "Wow, man, this guy, he show say he be better person o." For am to even pull people all the way from Anambra come this Enugu State. You can see this large crowd wey dey here. You understand? See Ofeke Dibia, he come around too. I say, "Wow, Ofeke Dibia all the way from Asaba, na him from come." This my brother Christian Nwangene, he still come. See the guy here, he dey happy. Omo, even you sef, you go happy sef when you see the turn up of people wey turn up for you. Omo, this music group dem good o. I go show una later again wetin these people do for this event again. So na so I come come, I see my worthy brother Chino Barrister. I see am, na so this DJ now, he come dey play sound. I dey enjoy the music when he dey play o. That DJ, he try. Na so I come dey go round. I see say they don dey share food. Omo, I say, "Shoo? Ah, ah." Wey food wey I never chop. Now I say make I verify. Omo, I see crowd o. I see people, people turn up o. Now I go their stand, say, "How far na? Wetin dey happen? I never chop o." They say, "Ah, na because I dey video, na him they never give me." Say make I go sit down. Omo, as I sit down, they pass me the food. Omo, see food now. Hey! Omo, I chop o. As usual, na I come, like, chop the food, finish am. As I take dey finish am, you understand? Na so we come comot, make we go see table now, make we go see the in-law, make we go see am. Omo, I still come out, I see people. I say, "Man, this guy try." Omo, even you sef, you go happy, see as he dey happy. Omo, he dey happy, Ofeke Dibia. Oh, omo, this guy try o. From Asaba na he come. See my youth president. Omo, na so this my brother, he come dey dance these people music. You know say I tell una say these people dem good. Ah, even Jesus Omore, na so they dey dance to these people music. Omo, these people entertain us o. They entertain us. I see MC Shade all the way from Awka, na him still turn up for this guy. Omo, as the music don dey enter my body now, I say make I just dance. Omo, people come dey laugh, they come dey laugh me say wetin I dey do. I say, "Shoo, guy, I'm just so happy, you know. I'm just so happy, and these people music dey enter my head." Omo, now so I say I take dey dance my own dance as I take sabi o. I come dey dance, omo. The people, everybody, we still dey happy. They come spray the wife. Ah, omo, I come dey happy. I say, "Shoo, omo, see love wey dem show these people. See love, see love, omo." People dem still spray the wife wrapper, as you can see. I say dem spray them the wrapper, spray am money. Ah, omo, the guy dey happy. He dey happy. Omo, you need to happy sef. Even, you know, e get who e be say if you go call people sef, they no go turn up for you. But as you call, people turn up. And I know say where your in-law dey, you go dey very happy. Say, "Man, people really come out." And e dey all those things wey they dey talk say when you die, say you get people wey bury you. You understand? I know say where the man dey, you go dey very happy. Omo, as we finish for the table, now I go back again. I go chop food. I say, omo, anywhere the country hard, anywhere you see food, you chop o. You no know wetin go happen next. So as we come chop finish, na so we come comot. Na so we come enter motor, come come back to Anambra. But one good thing wey I like for Enugu be say dem get land o. Omo, Enugu get land o. So na so I take go Enugu. Thank you for watching. See you next time.